ส่งหน่วยสอดแนม4 คนเข้าไปในพื้นที่แอคเซสันนำขบวนตัวผมจะเป็นคนที่2ดิสสื่อสารมาคัสคุมหลังยาแอ็กซ์ให้เส้นทางเลยมีหน่วยปฏิบัติการ15 คนกับนาวิกอีกเป็นโหลเตรียมพร้อมตลอดคืน I feel ready but my legs heavy I don't get it how come I haven't hit it already still working I'm still learning I'm still searching finally earning something finally turning something called a profit if I hear you talking shit don't get caught in it I'll be popping off and hit your ass dropping all your shit yeah I promise this I got promises you ain't stopping this cross my shit you'll be knocked unconscious bitch that's the consequence